Тоҕус ый түмүгүнэн Саха сирин үрдүнэн 32 тыһыынча кэриҥэ гражданскай турук акталара суруллубуттар. Бу көрдөрүү былырыыҥҥы сылы кытта тэҥнээтэххэ, 1346 актанан аҕыйах. Ити кэм иһигэр акта бары көрүҥнэригэр сыыппара аҕыйаата. Бу ордук 19 улууска бэлиэтэнэр. Демография бүгүҥҥү туругун туһунан Ньургуяна Егорова кэпсиир. Холобур, былырыын 12 858 оҕо күн сирин көрбүт буоллаҕына, балаҕан ыйдааҕы көрдөрүү түмүгүнэн 410-унан оҕо төрөөһүнэ аччаабыт. Гражданскай турук акталарын намтааһына ордук Мэҥэ Хаҥаласка, Алдаҥҥа, Лүөхүмэҕэ, Ленскэйгэ бэлиэтэммиттэр. Тоҕус ый түмүгүнэн барыта республика үрдүнэн 31 976 гражданскай турук актата оҥоһулунна. Ол аата биһиги республикабыт демографическая политиката биир көрдөрөөһүн үчүгэй, быдан үчүгэй. Холобура төрөөһүн ахсаана биһиэхэ өлүүтээҕэр 4-3 курдук элбэх. Республика үрдүнэн 35 саала баар, мантан иккитэ Дьокуускайга. Докумуон барыта управление архыыбыгар хараллар. Бу күҥҥэ кумааҕы 70 бырыһыанын электроннай көрүҥҥэ көһөрдүлэр. Ыал буолуу, оҕолонуу, кырачаан киһи аатын уларытыы, онтон да атын гражданскай акталары субу манна 1925 сыллаахтан оҥорон барбыттар. Биир үйэ тухары бу докумуоннар манна хараллаллар, ол кэнниттэн национальнай архыыпка туттараллар. Дальний Востокка чугаһынан биһиги дыбарыаспыт курдук кыраһыабай тутуулаах дьиэ суох буолан, үгүс эдэр ыал Дьокуускайдааҕы саахсаҕа кэргэннии буолар туоһу суруктарын оҥорторор баҕалаахтар эбит. Ыам ыйыгар, тохсунньуга ыал буолуу аччыыр эбит буоллаҕына, атырдьах, балаҕан ыйдарыгар элбиир. Маны сэргэ олунньу 14-үгэр тапталлаахтар күннэригэр уонна күнэ, ыйа, сыла биир сыыппара түбэһэр дааталарыгар сүрэхтэрин холбуурга үгүс сайаапка киирэр. Биллэрин курдук ахсынньыга холбоһуу элбээччи. Уонна бу неделя бүтүүтэ биһиги 3 тыһыынча ыалга кэргэннии буолууга туоһу суругу туттараары кэтэһэбит. 2 тыһыынча 7 сылтан ийэ хапытаала киириэҕиттэн оҕо төрөөһүнэ Дьокуускай куоракка наһаа элбээтэ. Холобур, 10 сыл өттүгэр төрөөһүн 4 тыһыынчаттан тахсар буоллаҕына, билигин 6,5 тыһыынчаҕа тиийэ тиийэр буолла. Оҕону сүрэхтээһиҥҥэ икки ааты холбооһун, кыыһа, уола диэн суруйтарыы, ааты уларытыы кэнники элбээтэ. Ордук София, Алиса, Амелия, Милана, Кирилл, Тимур, Дамир, Эрсан курдук ааттарга интэриэс улааппыт. Балаҕан ыйтан ыал буолууга электроннай уочаратынан сайаапка түһэриэххэ сөп, кэргэнниилэр иккилии араспаанньа ылыылара эмиэ үгүстүк көстөр буолла. Маны сэргэ нэһилиэнньэҕэ табыгастаах буоллун диэн субуота ЗАГСаҕа үлэ күнэ. Нюргана Егорова, Гаврил Дячков, Саха телевидениета, Дьокуускай.